Nyob qhov twg li? Peb twb tiag, peb sov sov. Coj nplam hlau tso peb nplam mus xyuas li ntawd tiag. Kuv yuav yuag ib zaj nkauj muaj lub ntsiab lus tias Peb nej kev lom zem tshuav li cas nej mam ua ntxiv ib ob zaj thiab yuav so, yog tias tsis tshuav no ces nej sawv daws ho yuav tig tau so na, lawv cov laum xya zaub daim ces nqa zaub mus ua su na. Yog li lub sib teb los tsis tau tau ne, nej tshaib plab ces nej mus noj cov zaub tag kis nej nqa cov zaub tau cuab tseg ib ce rau yog cov tuab nej mam nqa puas tau. Yog tias tus xav noj no ces nyiam ni los nqa puas tau tab sis tej kub dhau na. Hais rau nej cov laus, thaum cov twb pem hauv tsev na, vim rau qhov li peb pom muaj ib co plaub pob cag. Yog nej coj mus ntawd ntag los? Yog. Nej cov hluas pab siab na. Yuav ua cas? Txhob poob siab, paub tias kuv kab keeb no na. Yog li ntawd, su kiag xwb. Ntsej muag, koj tham kuv tus yawg hlob tus hluas nkauj puas yog? Koj tus hlub los? Es tus muam no twb tsis paub koj leej twg ne? Tsav tsis paub thiab los? Los, sib sib, yawg hluas, suav ntiv. Lawv ua cas rau kuv tij laug nrad ne? Ua tsi li ne? Ua tsi li ne? Ua nej tsis tij laug? Lawv hais tias tus muam no yog lawv hluas nkauj na. Los? Yawg hlob, los ib laus ntxiv thiab a. Yawg hlob, ob laus diam xub a. Yawg hlob, yuav tsis xyuas, xyuas xwb ntag. Ntsej muag, hnub no koj muaj hmoo kawg, tab sis lwm zaus kuv thiaj pom koj tham kuv hluas nkauj ntxiv thiab, kuv yuav tsis zam koj tiag. Nej cov yog ntsej muag laib laus ne na, nej hais dab tsi no, muaj kuv tus no nyob ntawm no, nej tsis txhob vam, nej yuav tsum tau kuv tij laug no na. Tej no tsis yog qhov los cuaj tshuam, peb yuav tsis zam koj kiag. Tij laug, txhob ntshai, cov ntsej muag laib xwb, muaj kuv tus nyob ntawm no koj tsis txhob ntshai na. Muaj kwv koj nyob no kuv tso siab. Ua li, txhob ntshai. Yog li thaj chaw no tsis tshua nyob li. Yog li tos kuv nrog tus muam thiab peb lo lus tso. Ua li, kuv nyob no tos koj na. Tsam no li li, kuv nrog kuv tus kwv no wb mus tsev na. Yog li mus txog koj. Li koj ntawd mam sim ntxiv. Peb tsoom phooj ywg saib ntsia zoo na, lawv los kiag sab tshav na ntag. Thov tsa tsoom paj teg txais tos npaj zaug tub ntxhais. 45 lub hauv txij thaum tias rauv taws mus txog thaum tias nqa rau cov laus noj na. Cov laus txij li lawm los nej ua siab ntev tos lawv cov niam tsev ua zaub tam peb thiaj nqa mus noj su na. Yog hnub no ces peb tuaj ua lig dua niam na. Yog li, txuas ntxiv ntawm no mus yog xab lus tau tus niag lawm tus hais yog tub hluas Xoo Tuaj. Tsis mus xyuas sab. Nej cov laus saib xyuas nej nco ntsoov ntsia lub sij ceeb, 4:03 noj hauj lwm. Yog li, lub sij hawm tsis peb tsis tau tau.